nous élevons ton nom pour ce culte, ce temps, Seigneur, dans lequel nous allons venir, Seigneur, nous réfugier parce que nous t'appartenons et que ce culte t'appartient. Sois béni, Seigneur, pour ta grâce qui coule dans chaque foyer, dans chaque maison, sur chacun de nos bien-aimés, dans ce monde aussi, Seigneur, sur nos amis aussi, nos frères, nos sœurs, sur tous ceux, Seigneur, d'Israël aussi. Tu es là, Seigneur, tu prends soin de venir couvrir avec ton amour, Seigneur, chacun. Sois béni, Père, pour cette grâce que tu nous fais au nom de Jésus. Amen. Amen. Je voudrais prendre 1 Pierre 5, versets 6 à 11. Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, afin qu'il vous élève au temps convenable. Et déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Soyez sobres, veillez. Votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Résistez-lui avec une foi ferme, sachant que les mêmes souffrances sont imposées à vos frères dans le monde. Quand j'ai lu ça ce matin, je pensais à Israël. On a des petites souffrances, nous, mais là-bas, c'est différent. Donc, c'est vrai que prier les uns pour les autres, de toujours être en action. Ensuite, Éphésiens 3, verset 16. Non. Afin qu'il vous donne, selon la richesse de sa gloire, d'être puissamment fortifié par son esprit dans l'homme intérieur. Donc, quand on vient se mettre dans sa présence, c'est ce que le Seigneur fait pour chacun de nous. Puissance et force. Psaume 29, verset 11. L'Éternel donne la force à son peuple. L'Éternel bénit son peuple et le rend heureux. Merci Seigneur pour cette grâce que tu nous accordes à tous, de nous bénir et de nous rendre heureux, quelles que soient les circonstances. Ce n'est pas les circonstances qui doivent nous empêcher d'être heureux. Nous sommes heureux quand nous sommes avec le Seigneur et quand nous marchons avec lui. Pas pour lui, mais avec lui. Amen. Amen. À la fin, j'ai le Seigneur bénit son peuple en lui procurant la paix. Voilà. Alléluia. Amen. Bien-aimés, je voudrais, si vous me permettez, introduire par un message qui ne sera pas long, mais que j'ai reçu de vous partager très tôt ce matin et qui s'adresse à notre âme. Ô mon âme, pourquoi vacilles-tu prise entre l'ombre et la lumière? Pourquoi cherches-tu des réponses au cœur des silences infinis, là où les étoiles murmurent des secrets oubliés? Psaume 43, verset 5. Pourquoi être abattu, mon âme, et pourquoi gémir en moi, espérant Dieu, car je le louerai encore. Il est mon salut, il est mon Dieu. Ô mon âme, pourquoi t'abandonnes-tu au tumulte qui gronde en toi? Lève les yeux vers l'espérance, là où le souffle de l'amour de Dieu, révélé en Yeshua, apaise les cœurs troublés. N'entends-tu pas l'écho des promesses anciennes, semblables à des murmures dans la brise, qui te rappellent Christ glorifié, ta lumière intérieure? Espère non pas dans l'éphémère, mais dans l'éternel. Ne cède pas à l'abattement, car la joie renaît dans la louange, et la foi est l'ancre qui te préserve des vagues tumultueuses. Mon âme, Yeshua est ton salut et ta force, ton abri dans les tempêtes. Je n'ai pas fini. Psaume 103, verset 1er. Bénis l'Éternel, mon âme,
que tout ce qui est en moi bénisse ton saint nom. Oui, mon âme, choisis de bénir ton Dieu. Yeshua est ton Dieu, ton Sauveur. Car en lui réside la paix qui surpasse toute compréhension, l'amour qui transcende les frontières du visible. Lève-toi, non pour céder à l'inquiétude, mais pour embrasser l'espérance. Yeshua, glorifié, qui est cette lumière éternelle qui illumine les ténèbres. En lui et par lui, bénis ton Père céleste, ton Créateur, celui qui t'a sculpté et t'a nommé, celui qui connaît les profondeurs de ton cœur et essuie chacune de tes larmes. Alors mon âme chante avec gratitude, car en Yeshua glorifié ton Dieu est proche de toi, ô mon âme. Il est la source de ta vie, le roc qui ne s'effondre jamais et le refuge dans lequel tu peux te reposer. Réjouis-toi dans sa fidélité, dans ses promesses qui ne faiblissent pas et dans son amour qui te porte, même lorsque tu te sens faible. Oui, bénis-le et trouve en lui la force de renouer avec la joie et de marcher dans sa gloire éternelle. Psaume 103, verset 2. Bénis l'Éternel, mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. Rappelle-toi, ô mon âme, les merveilles qu'il a accomplies pour toi. N'est-ce pas sa main puissante qui t'a soutenu dans les vallées sombres et son souffle de vie qui t'a relevé lorsque tu étais à terre? N'est-ce pas sa grâce inépuisable qui a couvert tes faiblesses et son pardon qui a effacé tes fautes? Souviens-toi de sa lumière qui a percé tes nuits les plus obscures et de sa voix douce qui a chuchoté l'espérance au creux de ton désespoir. Il a guéri tes blessures, apaisé tes craintes et comblé ton cœur d'une paix que le monde ne saurait offrir. Comment pourrais-tu oublier qu'il a pourvu à chacun de tes besoins, qu'il a ouvert des chemins là où tout semblait fermé? Il a planté en toi des champs de joie et a fait fleurir ton désert. Ô mon âme, laisse l'émerveillement t'envahir et proclame sa bonté avec reconnaissance. Bénis-le pour chaque souffle que tu prends, chaque lever de soleil qui te rappelle sa fidélité, chaque promesse qu'il a tenue. Oui, bénis-le pour l'amour immuable qu'il t'a offert en Yeshua, cet amour qui te poursuit avec une tendresse inlassable. Que ton cœur déborde de louanges et que jamais tu ne cesses de célébrer tant de ses bienfaits. Psaume 103, verset 3. C'est lui qui pardonne toutes tes fautes, qui guérit toutes tes maladies. N'oublie pas, ô mon âme, c'est lui qui pardonne pour que tu vives pleinement libéré du poids de tes fautes. C'est lui qui guérit non seulement ton corps, mais aussi les blessures silencieuses de ton cœur. En Yeshua, la promesse de Dieu est entièrement accomplie. Une promesse qui ne faillit jamais. Une promesse, une espérance qui transcende le temps et les circonstances. Oui, en lui, ta vie, la vie jaillit, la grâce abonde et l'amour éclaire chaque pas de ton chemin. Laisse cette vérité résonner en toi comme une mélodie éternelle. Psaume 103, verset 4. C'est lui qui délivre ta vie de la tombe, qui te couronne de bonté et de compassion. Ô mon âme, contemple la grandeur de cette délivrance. En Yeshua, couronné de gloire et rayonnant de la lumière du Père éternel, tu es arraché à la tombe, non seulement à celle de la mort physique, mais à celle plus profonde d'un monde séparé de la sainteté de Dieu. Ce monde éphémère et voué à une fin ne peut retenir ceux que l'amour du Christ a libérés.
Cette gloire ne s'arrête pas à la délivrance, elle ouvre les portes d'une destinée éternelle, une destinée où le ciel et la terre se renouvellent, où les pleurs cèdent place à une joie ineffable. Couronné non par tes mérites, mais par l'œuvre parfaite de Christ glorifié, tu avances vers une vie qui ne connaît ni fin ni ombre. Oui, mon âme, réjouis-toi, car en lui une nouvelle création émerge, éclatante et pure, où la communion avec Dieu est restaurée à jamais. En Yeshua, tu es appelé à une espérance vivante, à un héritage impérissable, où la gloire de Dieu remplit tout l'univers renouvelé. Que cette vérité sublime soit ton chant, ta force et ton repos éternel. Genèse 12, verset 1. L'Éternel dit à Abraham, quitte ton pays, ta patrie et ta famille, et va dans le pays que je te montrerai. Ô mon âme, souviens-toi de cette promesse éternelle, gravée dans le cœur de l'humanité depuis les jours d'Abraham. Lève-toi et va dans le pays que je te montrerai, disait Adonai, affirmant une alliance qui transcende le temps et les générations. Cette parole vivante et active trouve son écho dans chaque pas que tu fais vers la gloire de la terre promise. Oui, ô mon âme, tu es au nombre des enfants d'Abraham, non par la chair, mais par la promesse accomplie en Isaac, le fils de l'alliance divine. Cette marche qui commence avec un appel à la foi est celle d'un peuple migratoire, d'un peuple en quête de ce lieu où la présence de Dieu remplit tout et où sa promesse trouve son achèvement. La terre promise n'est pas seulement un lieu géographique, elle est l'image de la rédemption, de la restauration et de la communion éternelle. Chaque étape de ton voyage, chaque vallée traversée et chaque sommet atteint témoigne de l'œuvre parfaite de celui qui fait avancer ses enfants dans la vérité. Car en Yeshua, cette alliance est scellée et tu es conduit vers un héritage impérissable. Ô mon âme, lève-toi avec confiance et avance dans l'espérance vivante que le Seigneur a plantée en toi. La promesse d'Adonai est toujours en action et tu es appelé à en voir l'accomplissement glorieux. Que ta marche soit empreinte de foi et que ton cœur se réjouisse en sachant que tu appartiens à ce peuple en marche vers un horizon où le ciel embrasse la terre dans une harmonie parfaite. Matthieu 24, 6, vous entendrez parler de guerre et de menaces de guerre, ne vous laissez pas effrayer, car il faut que toutes ces choses arrivent. Cependant, ce ne sera pas encore la fin. Oui, ô mon âme, tu seras environné de bruits de guerre, de tumultes et de nations qui s'agitent. Mais n'oublie pas cette douce vérité. Celui qui veille sur toi ne dort ni ne sommeille. Ne sois pas effrayé, car le Seigneur est ta forteresse, ton refuge en temps de détresse. Ton salut est assuré, gravé dans les cieux par l'œuvre parfaite de Yeshua, le prince de la paix. Porte ton regard au-delà des tempêtes terrestres, vers celui qui tient la vie dans ses mains. En lui, toute arme forgée contre toi sera sans effet, car il est ton bouclier et ton rempart. Les promesses du Très-Haut s'accomplissent sans faille. Toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Tu es enveloppé dans la paix qui surpasse toute intelligence, une paix que le monde ne peut ni donner ni ôter. Que ton cœur demeure ferme, ô mon âme, car celui qui t'a appelé est fidèle, même au milieu des guerres et des révoltes, la voix douce et apaisante de l'Éternel te guide. Marche avec assurance, car tu es sous la bannière de Yeshua, celui qui tient toutes choses. Que ton espérance ne fléchisse pas, car le Seigneur de gloire, Yeshua, couronné de gloire, règne. Et rien ne peut te séparer
de son amour éternel. Je me réjouirai en l'Éternel, de tout mon être tressaillira d'allégresse à cause de mon Dieu, car il m'a habillé avec les vêtements du salut. Il m'a couvert du manteau de la justice. Je suis pareil aux jeunes mariés qui, tel un prêtre, se coiffent d'un turban splendide, à la jeune mariée qui se pare de ses bijoux. Ésaïe 61, verset 10. Oui, ô mon âme, réjouis-toi dans cette promesse vivante, car elle illumine ton chemin et remplit ton être d'une joie ineffable. En Yeshua, tu es revêtu d'un éclat éternel, des vêtements du salut qui proclament sa victoire parfaite. Le manteau de sa justice t'entoure, un témoignage indéfectible de son amour accompli pour toi. Regarde, ô mon âme, le sentier sur lequel tu marches, parsemé de sa grâce et de sa lumière. Les ombres ne peuvent te couvrir, car sa grâce brille au-dedans de toi. Laisse ton cœur s'élever, vibrant de reconnaissance, car le roi des rois t'a choisi, t'a sanctifié et t'a appelé par ton nom. Marche avec une confiance renouvelée, sachant que ton identité en Yeshua est immuable. Les vents peuvent souffler, les flots peuvent monter, mais ton espérance est ancrée dans celui qui est immuable. Réjouis-toi avec ferveur, car tu es enveloppé dans une paix éternelle et une gloire qui ne s'éteint jamais. Alors, chante, ô mon âme, un cantique nouveau, car celui qui t'a sauvé a planté un étendard de victoire sur chacune de tes batailles. Oui, l'Éternel est ma force et ma louange, et il est devenu mon salut. Danse dans la lumière de sa promesse, car en sa présence, toute crainte disparaît et tout fardeau s'envole. Psaume 139, verset 14. Je te louerai de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et je le reconnais bien. Oui, ô mon âme, porte haut le flambeau de cette vérité éclatante. Tu es destiné à la victoire en celui qui t'a appelé. Que ton chant s'élève comme un hymne triomphal, annonçant aux nations que l'amour de l'Éternel est un refuge inébranlable. Chaque souffle, chaque battement de ton cœur résonne de sa gloire et de sa fidélité. Ainsi avance avec cette assurance indomptable. Tu es enveloppé d'une lumière qui ne s'éteindra jamais. Une lumière qui éclaire non seulement ton chemin, mais aussi celui de ceux qui te suivent. En Yeshua, la victoire n'est pas une promesse lointaine, c'est une réalité vivante, gravée dans l'éternité. Sois ferme, sois vaillant et sois une proclamation vivante de sa grandeur. Que ton espérance soit une bannière, que ton amour soit une flamme et que ta foi soit une montagne inébranlable, majestueuse et portée vers les cieux. Car en lui, chaque jour est un jour de triomphe, chaque instant une preuve de sa puissance. Alors, ô mon âme, célèbre cette victoire éternelle et éclaire le monde de la lumière du roi des rois. Faisons cette prière de foi. Ô Dieu Tout-Puissant, toi qui as formé les cieux et la terre par ta parole, nous venons à toi, Père Céleste, au nom de Yeshua, notre Rédempteur couronné de gloire, avec des cœurs remplis d'admiration et de gratitude. Dans ta lumière, nous trouvons notre chemin, et dans ton amour, nous trouvons notre refuge. Seigneur, ô roi, en toi repose notre foi, inébranlable et immuable. Quand les vents rugissent et que les vagues se lèvent, tu es l'encre de notre espérance. Quand l'obscurité semble s'épaissir, ta parole éclaire nos pas. Nous élevons nos âmes vers toi, sûrs que tu es fidèle dans toutes tes promesses. Père, revêt-nous chaque jour de ton manteau de justice. Donne-nous des cœurs qui battent au rythme de ta volonté et des vies qui proclament la grandeur de ton nom. Nous te confions nos doutes et nos faiblesses,
car en toi toute faiblesse devient force, toute crainte devient courage, et toute détresse se transforme en victoire. Nous t'adorons pour le salut que tu nous as donné par Yeshua, pour la grâce qui nous entoure à chaque instant et pour la paix qui dépasse toute compréhension, cette paix qui garde nos cœurs et nos pensées en toi. Seigneur, fais de nous des porteurs de ta lumière, que notre foi inspire, que notre espérance rayonne, que notre amour embrase le monde autour de nous. Puissions-nous marcher avec la certitude que tu es avec nous, que ton nom est glorifié dans chaque pas que nous faisons, ô Père céleste. Nous élevons nos voix en un chant d'allégresse. Tu es notre force, notre rocher et notre victoire éternelle. Nous t'adorons et nous plaçons en toi notre confiance. À toi soit la gloire, l'honneur et la puissance, aujourd'hui et pour l'éternité. Amen. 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 Alléluia.